of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you're sowing the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but choose not to believe. And you cannot make them change, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the Hallelujah. Hallelujah. Viele tua de nea fiafi. Ilona Alofa mlona ngalele fa pion ta mai lo tato soifua e lo to soifua e molok ne yola e fa pion au le mai la fiafi nei fo a itula e pela fo ona yele so ino tato prokalami e o tato Bible Study mala o ino le upo le tua tato te fa mo fo le ngulu lo da nga nei fiafi e ma lo rile soifua lo langi mai a te oto te lo fe au mga duenga ya a fai bo vavele lo la nei aso ele u mau nga duenga ya u ke pole ko so fo la ta au ya a fai fo iwa mai au nga duenga fa fo ivi inga ma fa ta ile tua ono le malo si sa fa peo na tu inatu te lo fa peo fa nga solo ina tato pro kalami lo tato tanoa ile tua ya u te lo e o se mata upu te le tato tanoa ai au peo na tato tanoa i ma au mai au ngo vaenga nei a o no tato mala mai io le afa pe fo io na te le se ta hu o ni sio fiong pa ia le tu te le ni sio vaenga o fenga fo a ona e fai tau ai e pe e te le lo te le lo na ta ua ia pole lo loto a fo ia foi tau e ta ua i lumor fenga fo ai a ona e mala i tu o le fenga tu ai e ese le ta ua o ina lai te loa ai pe ona e malama i le ata lai tuar whenga tuai ona whato a e loa lo lai o le tahau o le vaenga lai luma i o te loa foi tātou wa o onga i le teimi e se si nisi do o message mai fo i lele i teimi side track ala lo tātou prokalami ai tala fia ngai le mo afu mo latou sometimes he alo lua i po afu i ta penanga i o ta pena tātou prokalami pe tai ya o fo ina nga lua mai la nga o le tu e sui the direction and tātou mo tātou Bible study. How many of you know the Holy Spirit, he is the teacher? O i o le whaia onga ma o i o foi o lo oa o mai. O Kevin wana o se mea whai ngā ruenga a o tātou whaia onga. O lea ngang pa ia o i e te tālau tātou mata ngā lua i lo wanganga e wha peona wha amala malama hana fionga. Amen. Hallelujah. O te loa pia fu ona tā ua inisi na va so tai mai i o e le te mi e pe side track la lo tātou prokalami o le oni va e ngor tātou pata upu pe tai o la watala no sa o ya le a fu le tu o la to loto ia mani va e ngor fu o lo fa pe ona sa ili la to ia se tali mo la to talo pe tai e fa ngai na fu tātou Bible study nga lu ele nga ngole tu melena tātou to fai tu mo tātou loto. I also want you to release your faith.
Amen. What I mean, release your faith, believe with me. Ia pe e te sau ngā lala, o le upa tu spa ia fo mai am ia e fia aim fia feinu. A fe te sau nunga tātou Bible study, e te leo ngā lala, e lei fo ila sau me maua. Amen. Ai a fe te sau, o lai te sau te fia I loa le atua, ma e sau te ngā lala e te fia maua ia mea mai le atua. I'm telling you, o le a bless fo ia le atua lo loto. Amen. So release your faith, believe with me. Ale la utatalo e tu ina hatu tātou Bible study le atua. Amen. Le atua le mātou tama o oio le whaia o sili. O oio lo mātou atua, ma le lii, yovo au lo mātou atua sili ese o le na whaia le talinga, e le ma whaafonga ea. O oe fo ina whaua o mātou ngutu tama. O oe fo ita ma na whai o mātou manatu tama mo mātou langona o vaenga umo ngā luenga o au tama. O oe fo ia ma whai ona e whaia le suinga. Mātou te wala au atu ia te oe. Sa auni e talatala noa I lau upu. Lea lava le loloto tama tama. Ha o mai la o fiore nei a fiafi. Mātou te fie lopo le a, le loloto, le umi o le lautele, ma le Maualuga o lo Alofa tama. O mātou talatala noa ono o oeo le Atua o le Alofa. Mātou te fie loa oe, ma mātou fie loa le matauti o lo Alofa ia te mātou. Le mātou te whaatangisia ai lo wanganga si e fe sosoani mai o mai a te mātou nei a fiafi sosoani mai lo nganga I lo nei tangata ono soa fo o Yesu ke uso wo le mawala au atu ai nei. Amene ma amene. Hallelujah. O te loa lo whaapeo na tātou tatara noa. Whaanga solo le tātou mataha upu. O le whaina ere tātou Bible study o nei a fiafi o le te fiatara noa I le lautele o le umi ma loloto ma le Maualuga o le Alofa o le Atua. Amen. O lo whaanga solo pele tātou talanoa ina o le Atua. E le tātou Bible study le na le vai aso le nte nei le ngata me le tātou Bible study e le I au fia I le aso sa. E ona e se fui se mata upun talanoa le aso sa o tātou Bible study a mo I tātou le whato a mahua mafuta mai. O Bible study o po aso lua le itu la e valu I po aso lua uma. Ma le itu la e valu I le po la aso tofi le taimi New Zealand. Faila e te fia o ina fotu spa ia tele nisi o tātou Bible study wa umona ia I o lo ilunga le tātou page ia po lunga fo le YouTube le Kevin Life Ministry channel e mwhaina e asiasi ai ia o lo tele ia nisi o mataha upu wa umona o ina ia whawhai ngofia fo ia te oe o tali tonu o tele nisi e tamawhai e whai tau le tu spa ia pe tamawhai le study le tu spa ia pa ele o lopo fia me a mata mai ai. Amen. E ni se foi mai o fia fai kau ar kuspa ia. Ele lope pe fa fia fai kau kuspa ia solo a ko. Amen. Thank God for the opportunity. E malene ia va no on nei platform o ma fai ona so swani e plo kala me fa pe nei manisi fo la uso fe so swani at o ele ngata la o ino tuspa ia ia I study for ia e loa le Atua ma na fionga. Amen. O tato maude o lo fai matau ro tātou matau fo mai o lo fa peona fetalai mai o Yehova awana I mita le tangata poto I lona poto awana I mita le tangata malosi I lona malosi awana I mita fo I le mau oa I ana o loa. Amen. A o le mita I nā mita ia o ia I le nei mea ina ua mafau o ia ma ua I loa au lava o Yehova o le faia le alofa ma le whaamasinonga ma le ami o tonu I le lalolangi a wā o mea ia o te fie I ai o lo o whetalai mai ai Yehova. E re tātou Bible study na muli atu nei a pele na ngata mai ai. Na tātou taranoa I le sootanga o le alofa o le Atua ma lana whaamasinonga whaatasi ai ma le malana ami o tonu le lalolangi na tātou whaitau la ia mo tātou wa ai I le sootanga la. Ina ua sau le alofa muti vale o le Atua po lo na alofa tunoa. Ua fete e na ilo na alofa malo na malana wha amasinonga tonu. Amen. O le ala lea na ia wha atino I loa la lo na alofa. Amen. O le ala la tātou wo le afiafile nei. Pino tātou tala noa, tātou nonua no fua I ngā tupu, ronam tā upo sifu mariva, fai upo e fitu, wha maulalo, nai wha apea mai ai, a waile ai se a mi o tonu ia Yehova lo tātou watua, po o se wha ilonga tangata o ia, po o se talia o mea alofa.
Amen. O le atua, e le mawhai ona e tutongia le atua inia, ingi kwaka eka po se tupe te le, e le mawhai ona e wha atawina le ami o tonu o le atua ilana wha masinonga. Amen. E le mawhai fo i la o ia, he's not a respecter of a person. E le o ia o se tangata whailonga tangata. Amen. Po le a lava le tūlanga pe tupu tamai tai po le pāle mia, po le tangata e nofo nunga le awala, tu tusa le wha masinonga le atua, na te le whailonga ina se tangata. Amen. E whameritala tu spa ia, e le aise se ami o tonu ilu mo le atua, lona winga, a o la na whailana wha masinonga tonu, e whameritala tu sia, a le whailaunga. Amen. E tu tonu tu sia whailaunga o lona mata upu e fitu. Amen. Hallelujah. Whailaunga o lona mata upu e fitu, whai upu e lua se furu. Whai mai, e le ai lava se tangata ami o tonu i le lalolangi, o le na te whaia ami o le lei, ma le le anga sala. Amen. O ai lava se tangata i lalo le lalolangi le nei, whai mai le tala tu spa ia, le ai se tangata ami o tonu, o se tangata ami o tonu i le lalolangi le nei. Whai mai, o le na te whaia le ami o le lei, ea, ma le le anga sala. Tangata o malava. Tangata o maana anga sala. Amen. O ila a whai te mala malama, e o lava fo ia te o ia e loa o oio le tangata anga sala. Amen. So, i tonu o tusia whailaunga le na tātou tanu ai. Ia o ai lava la tangata o na whaatino la mi o tonu o le atua o tātou umalava ia. E tātou te halu umai e pe tātou te o umar whanonga. I tonu o tusia Roma, na o ni nai mau o te tango e whau toile whaavai o neia fiafi Roma lona mta upe ono, whai upe lua tolu, whai meritala le tuspa ia, whai mai awa o le oti o le totongi leo le anga sala, a o le ola e whaavavau, o le mea fōha i fua ina mai lea e le atua i lo tātou a lii o ke riso Yesu. So o se tangata lava e anga sala, o le totongi o le oti. Amen. Le ale totongi o le pepelo, o le seoli, susunu i le afi, o le oti. Oti e whaavau. O le ale totongi o le ngoi, seoli, susunu i le oti e whaavau. O le ale totongi o le murilua, seoli. O le afo le totongi o le loto leanga, seoli. Ai ale mana o i mea le lua te tua oi. O tu la fono. Fu me au te mana o i mea le lua te tua oi. O le alto tongi o lo mana o i penkala ano lua tua oi po longa o fau po langa pese e vai. O le ale to tongi. Se oli. O le a lava la lea. O le a lava le to ai nganga sala. E le ise mea tau stama i anga sala ma se anga sala la poa. Pe o nei taimi fōde le pi a whaise anga sala o wha penka haka. O ka sike leo le anga sala ala le ia. Le hai po le a lava lau tama i anga sala. Rutu whaitu o le totongi o le oti. O na tutsi opa tuspa ia a wā o le oti o le totongi lea o le anga sala. A o le ola e whaavavau. Amen. Eternal life. Fo mai. O le mea fō a i fua ina mai lea e le atua i lo tātou wali o ke riso Yesu. Pea no uwhai atu o vāenga umalava o le soifuanga mai le kenese tau le whaalinga e o ngā totonu umai a Yesu. Amen. O fea lava a whaita whaitau tu spaia te le maua Yesu, ma i maula whaitau ngā tu spaia. A whaifo te tau ni tā whaitato Bible Study, ke ko anga mai ai te le maua ya Yesu, ma i mau fo ilan ngā tara ke makamaka mai ai. Amen. Ai o te talitonu, e le ma i maua lo le neia fiafio la e whaafonga mai ai. E le wha ngā solo ino le tātou pulokalami. So, o le alau te, tatana noa i le. Ato ole tusia, o le utara noa nea fiafi i le Lautele, o le Umi, ma le loloto, ma le Maualuga. O le Alofa le tuatu, o le mumua tusi Efeso, au mai le. Amen, en tātou tatano i le Alofa. I le Efeso lona tā upu e tolu whai upu e sifuma le fitu ma le suma le walu mai. Ia nofo mau ke riso i o outou loto, i le whaatuatua, ina ia mau wa outou, ma ia whaavaeina i le Alofa. Tau te mawhai ai ona i loa le lei e outou a toa ma le aupa ia uma o le winga o le Lautele, ma le Umi, ma le loloto, ma le Maualuga. Amen. O le a, i o tātou i loa le winga o le Lautele, ma le Umi, ma le loloto, ma le Maualuga o le Alofa o le Atua. Amen. O le ala la tātou wo e va ai nisio mau o le tuspa ia. Tātou te ava ai mua i le loloto. Amen. I le loloto o le Alofa o le Atua.
ia pe tātou te vai mua le I le afoi e au mai whaatasi a vaenga I o le afo Ole Lautele, Ole Umi, Ole loloto ma le Maualuga e ala ia Yesu Keriso ia te oe ma amen pe ona whai mai tala tus pa ia awa ua whapea lava o na alofa mai o le atua le laulangi o le ala le loloto o le alofa na o le atua amen o le ale Lautele o le ale Maualuga e yeise mea e ngata mai ai amen wa fo I whamatala tus pa ia o lona alofa le whaatua o ia amen fo mai le ise tua o yo lona alofa o lona winga la tatou wo mo le vai po le ale umi po le a fo le Lautele o le umi o le loloto ma le Maualuga o le alofa o le atua amen tatou wo la au mai mo tonu tus pa ia ina ia e vai po le ala le te leo lona alofa ia te o ma amen tol salamu salamu o lona mata upu haleluya e tasi o tolu haleluya I te tono o salamu o lona mata upu le se lau mar tolu o te a mata mare fai upu fai tau mare fai upe ono a fai mai e fai e Yehova mea tonu ma wha masinonga mo e ua sawaina umalava na ia wha iloa o na ala ia Mose o ana ngā ruenga I le whanaunga Israelu e alofa muti vale ma alofa fua mai Yehova e tele ngese lona toasa a e tele lona alofa e lea o ai mai pea lava ia e le wha moe fo I lona toasa e wha avavau Fumeri fai upu se fulu e le I whaia e ia I tātou e tusa maa tātou wanga sala e le I taui mai foi o ia I tātou e tusa maa tātou wa mio leanga amen Fumeri fai upu se fulu matasi a wā e pei ona Maualuga o le langi I le lalo langi e whaapea ona te le o lona alofa I e mātatau ia te ia o le ale Maualuga o le alofa o le atua. Fo mai e pei o le Maualuga o le langi I le lalo langi. Wa mawhai o na fua. E le I mawhai o na fua e se si le Maualuga o le mea ta o le langi. E le eiso na taunu unga. No end. Amen. A o lana e alu I lunga le langi. Alright. E alu. E le ngata. E le ngata le alu lunga le langi. Amen. Hallelujah. O le la fa matala mai I le te leo le alofa o le atua. Fa matala tus pai a wai pei ona Maualuga o le langi I le lalo langi e fa apea ona te le o lona alofa I e matatau ia te ia. Awana I ngalo ia te oi o le ta ua mai I tu a inga tangata. O le iei le tu a inga alofa le o le atua. O ai, o e matatau ia te ia. Right? Fo mai tala tuspa ia e pei o le Maualuga o le langi I le lalo langi e whaapea o le ona te le o lona alofa o lona winga e le mawhai ona fuaina. Amen. E le aise taimi ai alu tuli lunga le langi ma tuli la lo le lalo langi. See? E le mawhai there's no time e alu lunga langi o ngā mitla I o lunga malalo. Right? A alu lunga e le mawhai o ngā miti le alu lunga ma le alu I lalo. Amen. Pe a ona fua. O le alu ai lunga e alu e amalu ia. O le alu fo ila lo e alu e amalu ia. E le mawhai o ngā mit. Pe alu lunga whapea. Tau momalinga lau tala. Foi mele fai upu sfurmalu fo mai. E pei ona vava mamau o sa sae masisifo. E whapea lava ona wha mamau e ia tātou. E ia I tātou o a tātou sori tū la fono. Ok, a whai wa wha mangalo ina e le atua au wanga sala I lona alofa o e loa mamau sa sae masifo. Right? E ke fiu e ke alu sa sae. Amen. E ke ka amilo e sa sae wha pio laulangi wa fo laulangi la poko. Every time e ka amilo ai ke fiu e kuli sa sae. E le eise teime mi te sa sae masifo. Amen. Ele eise meet point fo ilele fa pe e fo ya lo sa sa ke o sifo. No. E ka amilo e sa ele eise me ngatai. Le mamao sa mai asi sifo.
Ona fo ile eise ina ua whaamanga lo ina tātou wanga sala ile atua ilona alofa. Whamarita tu spa i mai. E pei ona vāvā mamao o sa sae masisifo. Wa ise si wanga fua inga mamao sa sae masisifo. No one. Mai le mawhaina fua. Ele eise tua oi, pe eise me e ngatai sa sae. Le eise me ngatai sisifo. No end. Whamero tala tuspa ia, e whaapea lava ona whaamamau e ia ia te tātou, o a tātou so tū la whono. Amen. Whamero whausuma tonu, e whaapei o nā alofa muti male mai, muti vale o le tama i lana whanau, e whaapea lava o nā alofa muti vale o Iova, ie mātatau ia te ia. Hallelujah. E tā ua te re whasi vahenga le nā, o e ua mātatau ia te ia. Ma fuala no utata no I vaenga nei. O pia no whai atu e fia fuale te leo le alofa o le atua ma le lautele. O ne tele o nisio vaenga o lumo le whenga inga fauta e lai matatu uo ai. Totu mua I tua I le. Amen. Hallelujah. Tua mua le Roma. Hallelujah. Tatu tele o atu tua isi tu sia. E atu fia au mai momo se ata I lunga ya Roma. Mai le Roma he. E lima. Hallelujah. Roma e lima lona lona foi upu balu fa mai. Ua whaali tino mai ele atua lona lava alofa ia te I tātou. Ina ua maliu ke riso masuyo I tātou. A o tātou wanga salapea. Amen. For my ole nei, ua taua mi o tonu ina nei I tātou I lona toto, e le whaola ina I tātou e ia ai le toa sā I sea. A wā a whai ua le I tātou ma le atua I le maliu o lona alo, ina o whai I tātou mona whili, e matua whaola ina lava I tātou I lona soifua, o I tātou ua le lei maia. Hallelujah. O le tātou te o lava vali le te le ma le lautele o le alofa o le atua. Wha mai I wa whaali mai I le alofa o le atua. Amen. E tono le tusi le alofa I mai wa whaali tino mai e le atua lo na alofa. E maa fuano au mai ale ia le il fasi whai tau lea e vali toise ata I le ia ti tātou. Ona foi e le kai apa pole lau whangau. Amen. Ke roa lau whanga, were kai apa pole lau whanga, au pole arike leo au kupe, e le tā ua fo I lau whana, au pole ali te leo au degree, e le tā ua fo I lau whana, au pole a lava le Maualuga o lo poto ma le te leo lo ta mau ainga, e ho fo I le Maualuga o sau tūranga. E le tā ua I lau whana, pau ale me tā ua I lau whana, po le alo lātou tā ua I ata oe. Amen. E le kai pole lo wakali I pole arike lo kupe. Pau ale mea lai pole lai ta ua ilo watali I pete alofa ia te ia. That's all that matter. Pau no le mea lai metal tamititi. Amen. Ai le ka ua kile ka makiki le kelo kupe. Yeah. Arfo la shiri lo wakali. Yeah. Your kids don't care how much money you have. Yeah. Or how many degrees or PhD. You know, pole a lavangi mauti, nga ki ngofo maoi, I le kai a. Le kai a ke a ilo whanga wa. Until they know how much you care about them. Paule nao le tā ua, lai manao tamatiti, pole pekea mai ero ka mamaro ki ngā ia kia. Wha pēnā fu ila tātou, e pei, e le aise te leo le tā ua o le atua I le toa telo tangata, se ilonga lava lātou te iloa, pole ale te leo lea, o le alofa o le atua ia te lātou. Le ala nā reina I niso tātou prokalami. This is God's love. Le ala tātou tanoi nei. O le whaalinga leo le alofa o le atua wha mai. A ua whaali tino mai e le atua lona lava alofa ia te I tātou. Ina ua maliu ke riso masuyo I tātou. A o tātou wanga salapea. Amen. E tā ua I o nisi o vaenga o le a utala noa I e haona e malamala mai. Ono nisi ni o tusi. E tele na quotinga le toa tele o la ufai launga, ma le toa tele fo I o nisi. La to te whamatala ina I le alofa o le atua, wa umana tātou I loa, fa maritala tuspa ia, peo le Maualuga o le langi le lalolangi le te leo lo na alofa I e matau ia te ia.
Ye matau ia teia. Fumai fola ia peol va mau sa e masifo. Ele ai se tua o sa e masifo ele mafainga meat. O ina te ilo ai le mamau o le me ave ai ele atua lau sontu la fono. E mafua ona outo e au maia le alofa o le atua. Ona o le atua na te whaia le wha masinonga le na tātou tano e le tātou Bible Study. E tā ua lo malama i le vahenga le nā. Ona o whamaritala tu spa ia awa ua whaapea lava o nā alofa o le atua le lalo langi. Wa ia au mailo nā alo pele toa tasi e se ale mea walai o nā alofa le atua. Ua alofa le atua ona o ia o le wha masino. Ai whamaritala tu spa ia e le eise tangata a mio tonu i le lalo langi na te whaia le lei a e le angasala. Lona winga e angasala umatangata o le tari o le angasala o le a oti. O le oti i e le ai lava la se excuse se tangata. Amen. Tangata uma lava e feoti. Feoti uma o le mea le na wala i lona o na alofa mai. Ma o la lava na alofa le atua le laulangi. Amen. Lea lau a whaali e le atua lo na alofa. O le atua e whai ngā ruenga lo na alofa. Le ngata e alofa. Ai whaatino fo. O le whaatinonga la lo na alofa. Wa ia whaali tino mai. E ala ia Yesu Keriso. Amen. E taha ua la le sau Yesu Keriso. Lau tau mawhai e atu tusia Roma. O lona mata tusia Isaia. Hallelujah. Ta mau na lo tātou mau. Isaia o lona mata upu e 5. O i le tano ia Yesu le Mesia. Amen. Ina ua foa i mei le atua laulangi. Na sau e leo Yesu tātou whaitau ma whai upu e ono. Amen. Whamaile ia le tala le perfetanga le whaatau le Mesia fo mai. Na ha utu uina atu lo utua i e sasa mai. Ma o u ala fau i e futi le ava. O te le i ufi fo i o umata i le ma le feanu. Le tano ia Yesu le Mesia. O le tusila isa i o le prophecy ia fo mena ia. A o lea lii o Yehova e fesoso ani mai. O ia ia te au. O le mea lea o te le mai. O le mea lea ua ou whaia o umata ia pei o le papa ala ua ou i loa foi e wha maina ua ou i loa foi e le wha maina au. Whamelo le wha upu e valu o loo ua lata mai le na te taua mio tonu ina au. O ai ea se fi nau mau. Se i matutu whaatasi o ai se fi nau mai. Ia whaalata mai o ia ia te au. Hallelujah. O le tala lea Yesu, fo mali tala Yesu fai upo e van, o le prophecy e whaatau ia Yesu fo mai. O loo ua lata mai le na te tau a mio tonuina hau. O le na te tau a mio tonuina hau. O le atua, o le na te tau a mio tonuina Yesu. Amen. Atu o tasi e tua tusia Jeremia. On I have a feeling some people have to mai mo mai tātou Bible Study. Jeremia iwa. Hallelujah. Whamai whai upu e rua wha, a o le mita e nā mita ia o ia i le nei mea, ina ua mawhau o ia ma ua i loa au, o au lavo Yehova o le whaia le alofa, ma le whaamasinonga, ma le ami o tonu i le lalolangi. Mo i la tau ia o na inisi na so tai mai o te mua le whato a whalongolonga le Bible Study. Le la utu e alutasi i tua hei ka haisi on sa i mai e si utu e la tui whamatala te isi lava mōna i tangata ia whato a maurpro kalame. O le atua malo na alofa, o le atua e whaia le alofa. O i o le atua alofa muti vale, ma o lo na alofa le na tātou talanoa nei ele se tua oi. A o ia fo, fa maritala tu spa ia, fa mai o ia male e na te whaia fo i le wha masinonga. Amen. Ina ua sau la le atua, la fau, o le atua na te whaia wha masinonga, male ami o tonu le laulangi. O le mafua anga lea, na lai o na tango Yesu, le atua la foa i melo na alo pelo Yesu Keriso. O le alofa leo le atua, na ia whaalia i ala ia Yesu Keriso. A wā ua whaapea lava na alofa le atua i le laulangi. O nei loa e le atua, a o ina whaina na wha masinonga, whamaritala tu spa ia ele whailonga tangata le atua na te le talia ina fo se mea alofa, ma ele ai se ami o tonu i lumo le atua, which mean ele ai ma se sao i le wha masinonga le atua.
ona la o le alofa o le atua i le eise se sao le na whaamasinonga e oti umale lalolangi o lo na alofa la a o na whaira na whaamasinonga mauti noa o keve na alu i se oti. Mau ki ngoa o ele ke mai moa mai e te alu i se oti po le a lava lo le leinga ke whai mai o e whaia umaritu la fono. Lei ma se ami o tonu i lumo le atua, malana whaamasinonga. O le ala le na ono o lo na alofa, whai mai le tala le tuspa ia, ua tele vave lo na alofa, ai tele ngese lo na to sa. O le alofa la o le atua, makua i ke lea lo na alofa, whai mai e peo le a Maualuga o le langi, i le lalo langi, lo na alofa i e matau ia teia. Whai mai fuila i o lea, ina ua whaamangalo ina tātou wanga sala, whai mai o lea, peo le mamao sa e masifo. Ko ke loa fa martala le tuspa ia na te avia tātou wanga sala i lea, ma lafo i le sami loloto. Amen. Tātou wanga sala ia, e kongi le sami loloko, vo i le lea, la e tau whaatusa ia i lea, e le tuspa ia, le me avia i a onga pa use me le sami loloko, e le koe maua. Amen. E ala la ona toe whaima koe maua anga sala tangata, onga o lau kango lea kua kongi le anga sala koe inga i ore sami, ala e laku le siro makua ngofo i lunga ma koe whaangoka mai lunga le anga sala koe inga. Ola fo o mga kongi lea e lea kua langa sala siro mo kua sambil loko ala fo ingo faris ko ingam fa ma fo ma vidi mai lunga nga yang sala ngai ko fa mangaku si o me ngar ki apolo ko fa mangaku nga sala me ku ngai right au ko fie fa ngoka e vidi mai lunga sala iska ngaka fa me tala tu spaia fa me o telele na ro na Alofa o tato wanga sala la ile fa mangalonga le atua ese le taua hey man tato mo muai tu ole salamo o ina mo o ita vita den ka ko fai ka wanga ile i afu e tato wanga sala ile teimi tato te fai tato wanga sala o le wa ya ile fo mai na fo ai mai le atua ia Yesu la langi mo fa mangalonga tato wanga sala a tato ola i tu le salamo salamo no mata upo tots fu malua famel tala fa upo mo tala le ta vita famel tala ta vita amu ia le tangata o le fa amu ia ta vita ya tatou amen famel tala ta vita amu ia le tangata ua fa amanga loina lona solitu la fono fo mai ma ua ufitia la nang sala amu ia le tangata eleta usalaina e Jehova mai amu ia le tangata eleta usalaina e Jehova. Amen. Fo mai ele ai fo ise ole olenga i lona loto. O lai fa amu ia ta vita i tangata ia ta tou nei fo mai amu ia i la tou wa fa mangaloina la tou sala ua leta usalaina i la tou e Jehova. O la lai fa pe ni sure fo upu le fa kau fenga kuai. No. It's not talking about the Old Testament. O lai tala noa tā vita, ma wha amu ia tā vita i e wha ole afu, ua wha mangaloina, ma ua le ta usalaina la tō wanga sala. O tangata o whenga inga tuai, e le ima liu Yesu le taimi lea. Lai wha amu ia tā vita le tātou au ngā tupulanga. Lai o ngā tupulanga le iei tātou. Wha whenga e whai mai Kevin, wha whenga e i loa o kākou le o ngā kupulanga, tātou o tala Peteru. Amen. Wha mai tala Peteru i tonu ole, ole mo Peteru rom ta upwe e lua foi upwe va amen o lena mo ia tangata o thing i la i thing tuai i le nga tupulanga le tatou foi mai ma tala Peteru a o tou o le tupulanga ua fidifilia o tou tatou o tupulanga fidifilia lena tala no ai we are the chosen generation. Le tupulanga le nei mai le teimi na maliwa Yesu up until now. Man tu auto sa iei le teimi o Noa, right? Na iei le teimi o Atamu fa solo mai luma, sau le teimi o Noa, sau le teimi o Abrahamo, fa solo mai le teimi o Mose, right? Fa solo mai le teimi o le au fa masino, fa solo mai le teimi o le au profeta. Wa va ile tele o vai tau po au ngā tupulanga ese ia sa itua. O au ngā tupulanga uma lava le nā, e le i filifilia le au ngā tupulanga le nā. Ia. O le mea na wala ina fai lefa me fai tala fai salamo amu ia i la tou wa fa mangalo ina la tou sala o le au vaenga ia nei tor fenga tuai e le i fa mangalo ina la tou sala sa fa peo no fiu fia la tou sala right
A o tātou ar whenga inga whau, le whai mai le tā la Peteru, le tātou tue wa aile loloto le alofa le tuwha mai. A o tau o le tupulanga ua whiriwhiria o tau, o tupu mo si taulanga, o le nuu pa ia ma le nuu na wha tau wina mai, ina ia o tau tau atu ona le lei, na ia vala au ia te o tau nai le pōuri uli e o ilona lava malama e matua hofo ai. O e na le whai manuu ana mua, a o na pō nei ua whai ai manuu o le atua. O e na le alofa ina, a o le nei ua alofa ina lava. Amen. O tātou o tangata o nuu ese, o le ua sau le tala noa maritus pa ia, o tātou o le au ngātu pulanga ua filifilia. Amen. O le matua i te le lava le nā mea alofa ua tātou maua le teimile nei, o le ana mo o tā vika, a inga wha apea ka vika, ia ai o mawhau o le au apostolo, ma le au o perofeta ma tangata o le whenga inga kuai. Aina nau lātou te maua le keimire kako ka whao le keimire. Na lātou fia maua le atua le teimire nei, le teimi ua umaina wha atau nuu le sau o Yesu ma perofetanga. Amen. Hallelujah. O le te le lau le alofa o le atua, na ua ufa alia atunga nisi o whaitau o le fionga pa ia le atua. O lo wha pe ona tala noa mai ai, ma wha iloa mai ai o tātou o le ngā tupulanga, pito i siliona manuia le nei. Amen. I te tono le tusi a Roma, amen. Tātou oro la tātou tala noa le alofa o le atua. Hallelujah. I le Roma o lona mta upu Evan, o i le ai whai tau lungo le o whai upu mua na whai mai ai o le nei ua le ai se whaasala i e o ia ke riso Yesu o e le sa vavali i la le tino ai la le anganga whai tau lai o e le whaangasolo mai ono le tātou taimi ai o i lola i whai upu le o tala noa loa la le tuspa ia i tangata ua filifilia le na utala noa e nei the chosen generation tangata o filfilia le la viei oe la viei ya o le au filfilia le nei le atua le ngā tupulanga le o tā iai amen o ka o filfilia le atua tatou au ngā tupulanga le o filfilia le atua mai lava le taimina to e tua Yesu se i o mai le taiminei le lava o le ngā tupulanga nei wha manu ia hina pa ua filfilia o i lātou umala o e ua filfilia le atua le alai tal no tuspa i lātou o e ua sava vali i le anganga ai le o le tino po o whanau le atua amen tatou amata mai whai upa tolu tasi Hallelujah, whai tau mai o i lunga le utanga wha pupu tātou mata upu I le whai upa tolu tasi e wha solo i lalo. Le la tātou tala noa i lola i se vaenga o le loloto le. Ma le Lautele ma le Umi o le Maualuga o le Alofa o le Atufa mai. O le nei, se a sa tātou upu i nei mea, a whai ua au ma i tātou le atua, o ai se whaasanga tau mai ia i tātou. O ia lava sana le whaasauina lona lava alo, a ua tuuina mai o ia e sui ai i tātou umalava. E le foa i fua mai ea e ia ia te i tātou mea umalava, whaatasi mai ia i sea. Amen. Te tau whina whai upa tolu lua. Whai mai le tala le tuspa ia, o ia lava whai upa tolu lua, o ia lava na le whaasauina lona lava alo. A ua tuuina mai o ia e sui ai i tātou umalava. Whai mai la i ol whai upu lona lua, e le foa i fua mai ea e ia ia te i tātou mea umalava whaatasi mai ia i sea. O le o Yesu, whai mai tala tuspa ia o le alo pele to atasi, o ia o le atua. Right? O le numera tasi lea le atua, le tama le tua le alo, ma le tua le ngangpa ia o Yesu o le pele wha pele lea le atua. Ua tango le atua tama, amen, ma le atua le nganga, ua foa i le atali, amen, na foa i fua mai la le lalolangi. Ono le alofa o le atua le lalolangi, na tango ia au mai fua Yesu le lalolangi. Ona au mai fua la i o Yesu le lalolangi o le mea pito i sili ona tā ua le i le atua po
o le atua le o le pele le atua e to tasi o ye fua ona na au mai fua fai mai lola i or fai upu vaenga a fai upu tolu lua na vaenga i Alofa mai e le foa i fua mai ia ia te i tātou mea uma lava whaatasi mai i se ha o le fesili mai whaataita inga a fai wo wa fo ino le mea ia o te loa la whaapeo hau la malo watali amen a fai te wo fai atu te o sau se tangata fo i lele lau sau i te au fai akwai e lau kango i fua i fua kuro wakali i maoi ai o le mako ka avali whaakau la lau ka avali mai sau kupe ko kongi lau ka avali a o lo wakali e whaakau e hafo e waku fua lo wakali ai kango o e whaakau lo ka avali whaakau lau ka avali mai le kupe kongi ka avali au le akali e waku fua. What does that mean? O le ale wingo le nā mea o lau ave fua le tali i ai hafo ai to tongi le avengo le ta avali e tau mai e ate i tātou wa sili atu le tā ua o le ta avali nai lo o le tā ua o le atali a fai wa e tango fo i fuolo wa tali i au e fai tangata to tongi ta avali o lona winga e te le la le tā ua o le ta avali nai lo wa tali o le winga le nā fai upa tolu lua la e fai mai e o ia lava o le na whaasa na ia le whaasa o ina lo nā tali a ua tu uina mai o Yesu ia i tātou umalava na au mai fua la lo nā tali fai mai do la ia e le fua i fua mai e ia ia te tātou mea umalava whaatasi mai ia o mea umalava lai to tonu o le malo o le atua o mea umalava e whaatatau i le atua ma whaamanuianga e whaatatau i le halo amen o lo malo o longa haleluya o le anganga paia o mea umalava e te maua fua uma mai i le atua e o lava le ola e whaavavau na maua fua mai aisea ona na au mai fua lo nā tali e le itotongi e tātou se tau sa atotongi e le atua le tau na ia au mai fua lo nā tali fai mai lo la i o fisili tāua na e le fua i fua mai e ia te tātou mea umalava whaatasi mai aisea o le ale mea o le atao fia la le atua mai le ola e whaavavau mai isi mau mea. Aisea, e o ai lona atali e to atasi, le atali e pele ia te ia o le tumutumunga o mea umalava. Aua ia ave fua ina, e au noa ma se tau. O ina e te iloa ai, le te leo le alofa o le atua ia te oi. Aisea, ono o le atua, e le isili ane lava le alofa o le atua tamai lona atali na ilo lona alofa ia te oi. Tutusa le lei, same love, akape love, o le alofa o le atua e le eise tua oi. Amen. Fai mai la i o fai upa tolu, o ai se na te mo lia le au filfilia le atua, o ai le au filfilia. Amen. O ai lo le au filfilia na fai mai Peteru. Fai mai, o tātou ngā tupulanga fai mai o tātou le au filfilia le atua. Amen. Le ngā tupulanga le nei fai mai la ia. O ai se na te mo lia le au filfilia le atua. O le atua o le ta ua mio tonu mai. O le atua o ia ta ua mio tonu mai. Amen. Fai mai la ia. O ai se na te whaasalaina mai. Ei se na te whaasala mai oi. Fai mai la ia. O ke riso o ia na maliu. A ua toe tu mai lava o ia. O lo o le tu tau matau foi o le atua. O lo o fautua foi o ia mo i tātou. Amen. I lalo ir foi upule tolu wha. O le tala noa mai foi mai o Yesu o lo o fautua mo tātou. Amen. I lunga atu o mata upu lava lea. Lai foi mai ai. O lea, o lo o tatalo ai lea nganga pa ia e fautua mo tātou. The same chapter le lo tano tua i lunga atu. Lai tala noa foi mai o lea nganga pa ia. Ora fa mai olo oi le mafai ona tala ina mo le au pa ia o lai intercede le nganga pa ia mo tātou po lai tu le va mo tātou ma le atua ai o mai fo ir fa uptolu fa o la fo ia tu Yesu mo tātou ma le atua o la fo intercede Yesu so 2/3 o tonu le a o tonu taspa ia le tua tama le tua le alo ma le tua le nganga tu so o le to alua o tonu le taspa ia o lai tu mo tangata. Amen. Te ilor tau o la utala na pea o ka kokalango i lalo atu. So 2/3 o le tonu taspa ia, they are with man. Ono o le atua le tama, o ia o le atua o le whaamasino.
Amen. A ole lua vai tolu, ole tolu taspa ia, o lai intercede po o la tau le representinga tangata, po la ua le tu mo tangata, o ai, o lunga atu lunga mta upu le faitau e oi, lai tala noa fo mai o lai fautua le anganga pa ia mo tatou, saud fai upa tolu fai mai o le atua, o la fu e fautua mo i tatou. Amen. O Yesu lai fautua mo tatou. So Yesu malangang pa ia lai fautua mo tatou a nga ile tama. So 2/3 o le totas pa ia lai fautua mo tatou. Amen. Fai mai la ia ole fai upe tolu bima. O ai se na te faate e se ina mai i tatou i le alofa o ke riso. Amen. O le pua ngā ea po le atu vale. Po o le sawa po le onge. Po o le lava, po o le pangatia, po o le pelu, whaapei ona tūsia, ona o oe ua whasiotia ai i mātou i aso uma, ua whaatatauina i mātou e pei o mā moe a whasia. A ua tātou manu māloa iai i nei mea umalava, ona o ia ua alofa mai a te i tātou. Amen. A wā ua ou mautinoa, le tala lea Paulo, mai Paulo, a wā ua ou mautinoa, e le mawhaia e le oti, po o le ola, po o angelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea inei ona po o mea atali, po o le Maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia. E le mawhaia e ia mea, o na whaate a ese ina mai i tātou i le alofa o le atua, o lo o ia ke riso Yesu lo tātou walii. Nothing. O le alofa leo le atua, e matua i le aise mea, e mawhai o na whaate a ese ina mai oe mahau i le alofa o le atua. Au ala e te avea na o lalo le fasi foi upu lea, ai tātou o lunga atu, e va aipo o aile e tala no i aile foi upu lea. O lai tala noa i le whanau a le atua, foi mai o i fo i le te maua i le whaupsuman whame o whanau a le atua, te ia le anganga o le atua, o i fo i lea, foi mai le whaupsuman wha, a wā o i la tau uma o ta ina i le anganga o le atua, o ata li i la tau o le atua, lea lai tala noa le mata upu a toa lea, i le whanau a le atua, i la tau o e wa talia Yesu, ma i la tau o e wa ta ina i le anganga o le atua, o whanau na le atua. E le ta ina le tino, fa mai a wā ua tātou le maua le anganga o le polonga e toi whiwhewe ai o tau maua le anganga e tama whai, tau te wala au atu ai awa le tama o loo mori mau mai le lava anganga i tutonu ia i tātou wanganga, i o tātou wanganga, o whanau i tātou wale atua. Amen. Whai mai lor tala tuspa ia a au i tātou mai ova, o ai se whaasanga tau mai. O leo pe ono whai atu, leo e tau mua me leo winga o le mea nara, ino whai atu o le lua vai tolu, o le tolu taspa ia, o la e with man. O le atua marana whaamasinonga, a o le lua vai tolu, o le whaamasinonga, o laua representinga tangata. Te vai le te leo le alofa o le atua. Amen. Te leo le alofa o le atua ia te oe maa. I le tangata na ia whaia. O le Amen. I tua le Roma e 5. O lea utata noa tu i le vaenga le. Ono o i, le na tali e Paulo ia le tala e whaatau tu la fono. Au te mana o lava o tala noa ono le anga sala, o le tongi le anga sala o le oti. A o le alofa tu noa. O le mea fua ina mai lea e le atua po o le ola e whaavau. O le alofa tu noa lea o le atua mō tātou. O le mea le isa tātou mea na whaia ia o lo nā alofa. Amen. Whamai whai upo e 5. O le nei, whaapei ono o mai o le anga sala i le lalo langi i le tangata e toatasi. O le oti foi ono o le anga sala. Ono o mai ai lea o le oti i tangata uma lava. A wā ua anga sala uma lava. Tasia le tangata ngā anga sala. Na le urua i tangata. O le anga sala a tamu. Yes, o le anga sala a tamu le anga sala umaya. Amen. Mai o le nei whaapei ono o mai o le anga sala i le lalolangi i le tangata e toa tasi, o le oti foi ono le anga sala,
ona o mai ai leo leo ti tangata umalava a wā uanga sala umalava. Fa mai la iol fo upue sutolu a wā sai le lalo langi le anga sala o yo na po o le tūla fono ai le ta usala ina pe a le ai se tūla fono. Mai la vai le taimi o Abramo o le taimi o ai foi o Adamu ma Eva se ia o le taimi na iai mo se ilungo le taimi le na mai le tūla fono. Fa merita la tuspa ia o lasa iai le anga sala i le lalo langi ai le i ta usala ina. Ona ele aise a, ele aise whaasalanga pe a le aise tūla fono. Right? Whaata ita ingole au wala, a whai te aru lungole au wala. A whai ele o aise speed limit po se tūla fono i lungole au wala, e ta umea te oi o le sawa sawa o le ta avale i lungole au wala, le ta tau na fast 40 kilomita, i le i tūla. Ai a whai la e te aluatu o lai ai le sign tu umai na fast 40 kilomita. O la lau e le tūla fono. A whaila e alu lau ta avale ai over i lunga male fase fulu. Ona e salala ia ono lai e le tūla fono po lau e le whailo ilo e ngata umata avale le fase fulu kilomita i lunga la wala lea. Ai a whaite iwa e alu watu ai le eise tūla fono pe le eise whailo ilo. Ai ke iwa ka ofi o le leo leo fai mai wa over le alu o lau ka avale. O lala e iai lau wa ia tatau e te whai atu ai e le eise tūla fono. E le mawhai ona e whaasala au ona ele o yaise tūla fono. Right? Whaapena fo ila le mire tano martus pa i fo mai. O la ua yaile anga sala i le lalulangi o le anga sala Adamu ma Eva. Ai le ia, fo mai ai le i tau sala ina pe a le yaise tūla fono. Ona ele o yaise tūla fono, o kua aku la o mose ma tūla fongo. O la lavanga anga sala tangata. La sa anga sala. Ai whamerita la tuspa ia teimi o Abramo o Sarai, tangata umai na itua so koma ma komoro vaenga umala, o la lava nganga sala. Ai le ita usala ina. Ana tusimeton tuspa ia. Whamai, ala ua ile anga sala. Whamai la ia, ai le ita usala ina pe ale ai se tu la fono. Whamai lo la ia, peitai na maa lo le oti. Talu ya Adamu e o ya Mose. Wo lava i na le anga sala e pei o le soli tūla fono a Adamu o le whaatusa o ia o le a maliu mai. Hey man, na manu maa lo mai ale oti. Ka ngaka lava e o mai ale teimi nei, le ima sesi e o marikemi o la lava e ola. Fio ki ka ngaka. A whai ingi au miaki whango e maka i ka ngaka o la e, whai mai i moto vo le ola whaasolo a koa e le fio ki. Ia, mo fantasy movie atana helini ai tu saia le mastanga te o mal temini o la lava e ola. Amen. Ona o la lava e manu malo le oti. Amen. Fa mai la ia. Ai le pei o le anga sala le mea e foa i fua ina mai a wā a fai uoti le toa tele i le anga sala a le toa tasi. E faa sili lava i le toa tele le alofa tu no o le atua. Ma le mea foa i fua ina mai i le alofa tunoa, ua i le tangata e toa tasi, o Yesu ke riso lea. Amen. Ai le pei o le toa tasi na anga sala le mea e foa i fua ina mai. A wā o i le anga sala e tasi le faa sala, e o ai le sala. A o i le anga sala e tele le mea e foa i fua ina mai, ina ia tau wā mio tonu ina. A wā a fai o le toa tasi, na malo ai le oti i le anga sala ale toa tasi. E sili lava o na malo maola e ua maua le faulai mai o le alofa tu noa a toa ma le mea alofa le amio tonu lea. Ona o le toa tasi o Yesu ke riso. O le nei foi, whaapei ona whaasala ina o tangata lava i le anga sala e tasi, e whaapea foi ona tau a mio tonu ina o tangata lava i le a mio tonu e tasi. La tau te ola hai. A wā whaapei ona a vea maanga sala o le toa tele i le ana o le tangata e toa tasi. E whaapea foi ona a vea maa mio tonu o le toa tele i le ana o le toa tasi. Na whao popo ina foi le tū la fono ina ia whaatele ai le anga sala. Peitai ua sili lava le alofa tūnoa, ina o whaatele ina le anga sala. Ole nei, e pei ona malo o le anga sala e o i le oti,
e faa pea foi ona malo o le alofa tu noa, le alofa tu noa le ami o tonu, e o i le ola e faa vavau, i lo tātou wa lii o Yesu Keriso. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kele kaku whai kau ngā kusi ngia fia. How many of you know, e pia na whaela utala, e siri atu lo whai tau tus pa ia nei lo whaalongo i mangako o kewe nu wai, e mai mauru keimi o ke pese kua, ia aka i ka i se inga i oi, o le ala le winga. Amen. Ai le leile whai tau sa o mai tono tus pa ia, ngā kako whai kau umaya. Amen. Lea lofa tu noa lea o lea tua. Amen. O tātou umalava, kasi ar ka ngaka ngako le sao i le malo lea. Malo lea tua. Anga sala akamu, ai le sao i fua Kevin malo lea tua. Wa lofa i la lea tua. Amen. Sao lo lea tua, o lea mi o tonu la Yesu. Amen. Paulo lea mi o tonu e sao ai Kevin. Paulo lea mi o tonu e sao ai Kevin, na o lea mi o tonu a Yesu. O lea mi o tonu la Yesu. Lea la e ai i tātou. Lea a o na whaile wha masinonga, o tō wa ai wha mai e ai lea. For mai the ropes of righteousness. Lea au mai ia lea foi. Ia le ofu o lea. Ofu o lea mi o tonu. O ai e onga le ofu nga. Lea mi o tonu na le la wha ofu ai oi. E le o sa wa mi o tonu. Ai ono lea mi o tonu a Yesu. Lau ka ngoe vakse whakai ka inga. E alu, i le aso o walu i Samoa. Ia lau malanga muli anga o i Samoa, I think o le. Tau sanga len tēnei. O malanga i Samoa. Na walu atu i nei. Fai la usiaki, ya fai uma mea uma la malanga, passport mea uma walu o fiu. O lu waku lola ia. O laku lo walu le kongo le vaalele. Amen. O le vaalele la le na. Ina ua unofo kongo le vaalele. Pa wala umea nga fai. O le faa mau o lo fuspa. O le si mena o sa o ngā foi. O ma wha maro vuspau, enjoy lo lea. Le malanga ia. Alua le malanga ke me ngei laku re ke nge pasi aku mo mea ai. Kaka mea ai o ka laka vaingu. Amen. I just enjoy the ride. Le alu. O lo u taunu unga la o Samoa. Ino ua alu le whainga malanga. E le ai masa umea nga whai e le whainga malanga. Right? Pau wala umea nga whai. O le enjoy o le ride. Se iho o lava no taunu i Samoa. Amen. O kili a vese va lele. Ngā awe pai laki. Na tu ulo wha tuanga pai laki. E pe wha pe nā fo se tala tau wa tua i le tātou whainga malanga lei nei. Amen. O lo taunu unga i le ola e wha vau. I le masau mea nga whai i ai. Amen. O le taimi lava na e moru e tutonu le vale. Le peua in Christ. Amen. O le taimi lava na e talia ina Yesu ma e tutonu o Yesu. O ina lo na maua i lo wa. Maua i oe le ola e wha vau. Ma maua i oe le taunu unga. Amen. E le i wha apea na e tau mawhai e whaise mea. O Yesu la na i tutongia o manga lava le tau mo i tātou. O le alofa lea o le atua. Right? O lo na alofa tu noa lea. Whamai le tara tu spa ia o le tutongia o le angasala o le oti. A o le ola e wha vau o le mea alofa fo wa i fua ina mai. Hallelujah. A e whai tau umala i tua le kenese e tau lumo le whaalinga. Pea no whai atu e aunga uma mea uma o Yesu o ia o le ala o pumoni ma le ola. O ia foi o le manuia o le atua i mea uma lava. O mea uma foi. Whamei na te tu uina i lalo vai o Yesu. Amen. E tā ua la le iloa o e po ele tangata na te muli muli ai. Pea lava no utala noa tu foi mo tā ua le mata upu i le aso saa. O le alofa leo le atua. E tā ua lava ia te au le umo tātou wa o ngā mawha ngā solo le tātou whai ngā malanga. E maua Yesu e vea maari i mawha aola ma lua sāwa wali whatasi ma Yesu. I le umanga o le. E le tasi o maua tuspa ia na whamatala Yesu i le aso. Whamatala Yesu e toa tele i lātou o e whai mai. Leali i na mātou wha mahalo lo mai. Na mātou turi te moni lo swafa. Amen. Toa tele lātou o e whai atu a Yesu teimi lea. A ole mana ia interesting o tari Yesu, matali Yesu, o ese atu ia, o te le ilo o tau. Right?
O le upu le nae fai mai ia Iesu o te le iloa o tou, o lai tala noa i le iloa fo i le tama o le tane, o i la fo i le vao le urunga li. Le iloa lea e fato a fai a va o lana mana mea. Right? O eise kengi urua fai poipo e ke le iloa. Ke a urua fai poipo. Ke a ua lakfo mai, fia fai poipo ai e makua e le iloa. Fa pena la o le iloa le na le tano Iesu i. What does that mean? O lai tala noa mai Iesu, pau le tangata e mawhai o na lua fai poipo, o le tangata na iei le lua relationship. O le tangata na iei le lua a whiangainga ia pena iei fo se lua mafutanga. Amen, I think that's the right word. Pe a whaina iei se lua mafutanga mai Iesu. E to a tele la tangata lolotu le iei le teimile nei, ma tangata kerisiano, e o fo ile au whaalongolongo o le Kevin Life Ministry, e to a tele tangata, e whaalongolongo, ai le ai se lato mafutanga mai Iesu, e le laka ia Iesu. E maa Iesu. Ai sea, ona fo ina tele o talia ina Iesu e a vea maa lii i lona ola. To a tele tangata lato te talitonu o Iesu o i o le whaaola, ai le talitonu o ia o le alii. Amen. E tā ua i le aso lea. O le aso lea e pau lea o le alofanga o tātou umalava. I le lalo langi le nei. O louta lia o le mea alofa na foa i fuaina mai e le atua. O i na au mai e le atua, le ala mo i tātou umailona manuia. Na o Iesu lava la. Amen. E le ui atu seisi a Mohammed. Po ai lava se ta o se tantonunga. Amen. Na o ta ua fo i le aso sa, na o la foa ai pe na o fai ai se tala whapea, a fai e te le maua Iesu i le lotu na te lotu ai. Aru ese. Era na o fai ana nā tala. Ona fo i le tū lau lotu mo oe. Tasia tangata e tū mo oe, na o Iesu. Amen. O tali tonunga ma vaenga i o le o langa, e le o se plan lea le atua. O tali tonunga ma mea uma ia tali tonunga ese le iai, e le o se plan le atua. O le plan le atua, o le kingdom, o le malo. Right? O le malo la le o le atua, po le malo o lo na talii, o le plan na le atua, o le malo o lo na talii, po o lo na malo. O tangata la o lo na malo, ia maua o le manuia lea. E tasi lava le tangata e ui ai, na o Iesu. Amen. E alala ona utau, ona to tele ni so ila tau sa uma message mai. Tatala no mai foi. I le vaenga le na. Tata no foi le tele o la to lotu. O la utala. Au e te whaia la utala ma alofanga o le a e fialu ese marko lo. Right? O tele o whaia tu e te alu ese marko lotu. Se i vanga na, pe a whai o ngai o ke ilo wanganga, e tele o maua i Iesu. O ngai alu ese la ia marko lotu. Ai su ese loko e ke alu wa ese loko e ke loa kala whea ngai le lei, se mea lai te iloa whawhanga ilo wanganga. Le mea lai te o lai. Wai o le aso whamasinonga, e kūravanga o Kevin i ona luma, e le whaapea kūro luma Kevin, whai mai le atua, o le ale meanga e le whai mea le Kevin, a lau whai akule kua, o ngusai mai a, le anga o le mako whai au. E le ila unga mako whai au li le atua, maka upunga ngai kalango mai. E le ila se excuse, e le laku ko whai au, ia maria ia o e le atua ranga o sasi fo ia. Le it whametala tuspa ia te tua na oe. O le aunga uma ma lau wa ai mai le ata o lo tau vali atu. O le alofa o le atua, po le alava le loloto le anga salana e te iai. Whamalitara tuspa ia, e sili ai le alofa. E Maualuga atu le alofa o le atua i so se anga sala anga e whaia. Po le alava lau anga sala pe whai mai wo o lau anga sala ile, we e se tu lo we e fasio tia se tangata. O lava na e fasio tia se tangata, po le alava po ua fia fo ia ni muli lua ua e whaia. Pe ua limang ia urungali i ongo fiku walu iwa sfuru ia urungali. E alofa le atua ia te oi. O le ke le i o lana alofa, ala e wha mai, pe o le Maualuga o le langi, le lalo langi, le alofa o le atua i e matatau.
pau ale mea, wha maua lalo i lumo le atua, ma e matau i lumo le li. Amen. Hallelujah. O le talala lea Paulo le na whai totono le lua korinito. Amen. Lua korinito lona mata upo e ono. Ina ua ngani atu lava Paulo. Mata mawhai Paulo e tu lei atu le mata upu lea o le wha o le tanga matala Paulo o le nei foi. O i mātou o whai ngā ruenga whaatasi maia. Ua mātou ai oi atu. Ia te outou. Ina ne Italia fua e outou le alofa tu noa o le atua. Le alofa le atua le tano tuai. Aua ni outou talia fua ina. Ai foi merita la Paulo. Awa ua whaapea mai o ia. O le tau sanga e talia haina o whaalongo ai i ate oe. O le aso fo i e whaola ina haina o fesosoani ai i ate oe. Whaauta o le nei le tau sanga e tali le leia mai ai. Whaauta o le nei le aso e whaola ina ai. Today is the day of salvation. Mea uma le tala noa le whenginga tuai. O le tala noa mai i le aso le taimi lava le nei. O le aso le nei po le taimi le nei. O le taimi o le whaola tanga. E uma loa to e fo i le atua i lona nuu. Fa meritara tuspa ia sa ili manu o maua o ia. E iai le taimi e te le to e maua i le atua. But now is the time. Le taimi le nei, te talia ai o ia e avea mali i mawhaola i lo wola ma lo soifua. Amen. For me leise mea mwhaina ave sea oi mero na alofa o oi o tangata ua whitwhilia o tātou o lau ngā tupulanga ua whitwhilia. Amen. To tele la tātou tele oi loa wa umona vala awina i tātou e le atua ono le loloto ma le Lautele o lo na alofa. Wa umanga ia whaamangalo inga kako wanga sala. There's no sin problem in laulangi. For me le tala a Ioana ino wa aya Yesu for my behold the Lamb of God who take away the sins of the world. For me le la foi le foi le tama ima moya le tua na te ave esea anga sala le laulangi. O lona winga, wa leo to yeise anga sala i le lalolangi, leo to yeise whaafita au di tau anga sala lalolangi, wa umona whaato i laloina Yesu ma utotongi Yesu le tau. Ai ono o tātou, o le tātou te ola i le tino, o la lava tātou te ngā wai i le anga sala. Ai wa umana tutongi Yesu le anga sala, o le mea la tātou e whai, wha mawalalo. Matalia Yesu e avea mali i ma whaaola i lo tātou wola ma soifua. Amen. A whai te whita lia Yesu nei a fiafi. Amen. Tata noa tu fo ilo na alofa mlo na anga lelei. Ai me te le a vele nei ava noa o se ava noa te whai e se whiriwhiringa poto. Te talia ai o ia e a vea mali i ma whaaola i lo wola mlo soifua waso stangata lava pe te poto, pe te Maualuga, pe te maumea. Amen. Po le a fo i po oise fo mai. Le ise si le oti. Ala fi matalu tu spa ia na manu maa loa le oti o mal te minei. Fo mai le utal tu spa ia toi paua na le fili e le i wha umatia e te oti fo. Le ilo po next week po la tausanga i po le fia lava tausanga. Who knows? Right? Ai o le fili nga poto. Wa e talia ina ai Yesu e avea mali i ma whaaola i lo wola ma lo soifu. A whaite fia talia Yesu. Mai le upa tu spa ia tali tonu i lo loto na e whaatuina mai o ia mai na ie uoti. Amen. Ma tau tino i lo ngutu e o mai e le ola. Lona winga. A o whaile tatalo, ele ngata te tali tonu i lo loto o Yesu o i o lea li i man whaola. Ai te tau tino fo i lo ngutu fo mai la ia. O lea hola ma le oti o lai le pule lau lo fifa. Se vai le whai ngofie. Whai o lo le koko ngia markako le koko ngia se kau. A o le ngai ngarkako mai a. Tau tino tato ngutu ma tali tonu tato loto. Am whaatu tua ai o mai le ola. Ola e wha vau. Fua i fua. A o le nei e misi el to o tele o tangata o lo lotu pea. Right? Amen. So a whai o oe te fia talia Yesu, whai se whiriwhiringa poto. Amen. Muni mai le tano lea le au whai o talo le whao le tanga te talia ai Yesu e avea mali im whaola. Tātou talo le tuola mātou ta mā. Wa au whaalongo i le upu. Wa au i loa. O a u lava o le tangata sala. I le nei a fiafi. Wa au tu ina atu ai lo tangata. Wa au sala mō mai anga sala no o whaia. Ai o te ofo ina atu lo ne yola. Ma ua o talia ina ai Yesu ke riso e a vea mo ua lii mo whaola. Pe ona e whetalai lau upu o ilato umo e vala au
i le suafa o le alii e whaaolaina i lātou. Ua ou talitonu ma loo whaatuatua ua ou whaaolaina i le nei tūla ina ua ou talia o Iesu e a vea mo ua lii mo whaaola. Le tuola mātou tamā, whaafetai, iau whaamanuianga, whaafetai i lau upu, na e a o hao mai e a te i mātou, e ala i le loloto, ma le Lautele, ma le Maualuga o lo Alofa e a te i mātou, i le nei a fiafi whaamanuia o e tamā, i lau whanau, ma le au whaalongolongo umalava i le nei a fiafi, i a veo se upo i tato i o lātou loto, i a whaapiona ngalua i lo wanganga, i a fua mai ai se vaenga taua, a walo lātou wola whaaleanganga ma so lātou manuia, ono le suafa o Yesu Keriso wole ma vala au atuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Vi ia le tua de nei a fiafi, ta tonu fo i le whainga malanga le tātou KLM, inisi fo i o paanga masani. Ia, o leo ua, whaisi ma mao le tātou sā nei, tātou tatanoa i le atua, manisi o vaenga, ia e ilo tatanunga, ia e peo no whai atu e to tele nisi e aona e toi fo i tu e whanongolongo nisi o hawa onga. Whalongo ina fo i to tele nisi whato a whanau fo wina. O le a whapeo no o toi replay ina nisi o tātou Bible Study, mai le tua nai, le tātou Growing Up Spiritually, ina ia mawhai ona whesosoani mo i lātou whato a whanau fo wina, ono wa whaisinga lo loko kako maka upu, right? Amen. E le leile tātou wo tasi lava i tua ono le upo tuspa ia ea, tau ona a whanau le anganga, ia a vele suasusu e le suia. Amen. Wa makang ho ka ko Bible Study mo lea mata upu o umonga sui. Wa kau meet tātou mata upu mata tātou noa. Ai leo na tātou toi fo i tua mo i lātou. Fo i o whapeo na whato a whanau o lātou anganga. E au o na toi a wina. Amen. So, pule alofa le tua tātou au lia la stofi tātou toi wheiloa i ai i lo na alofa mo lo na angale. Lei al tātou mata upu le nā le fiafi. Ei so teimi te su e lava oi masa ili i le loloto, le Maualuga, ma le Lautele o le Alofa o le Atua, e le mawhai o na tātou tatalaina, le tele o vaenga, ai o le aunga, tau mawhai e te pataulai lava, ma taula la tau vaai, o Yesu o ia o le ala, o pumoni ma le ola, o ia fo o le tumtumunga o le tātou whaatuatuanga. Whaamanuia le tua ia te o tau umalava o ke menu luiva le nei, Alofa tele mo o tau, whaasoifua ia. Sowing the good seed, the fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. The incorruptible seed is the infallible word. It bears fruit when it's planted in fertile earth. When you sow in the seed, some will fall by the way. The birds from the sky will come and take it away. These people listen, but they're not receiving. They show up just to be seen, but don't be discouraged, brother. Keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow. Where good seed is found, sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. In a field full of stone, no fruit can be grown. When the word goes in one ear and out the other, it's gone. Many people are torn, they're being choked by the thorns. Life is squeezing their faith, keeping them weary and worn. They get the good seed, but you
the people I found who will live by the word, who will lay their life down, but they're not left alone, because the thorns and the stones are still there, but they don't care. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. Brother, keep on sowing the good seed. The fruit of the good seed will grow where the good seed is found. Sister, keep on sowing the good seed. For some of the good seed will fall on good ground. For some of the good seed will fall on good ground. People keep on sowing the good seed.